Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hoy es day 4, I believe. Ya no sé ni qué día vamos. Anyways, we're going on a boat tour today a Playa Icacos. We're ready. Al rato les enseño mi OOTD. Ya no ando, o sea, estoy de quemada, pero ya no me arde tanto, gracias a Dios. I've been using a After Sun lotion. Son las 11:16. Estamos echando gas y ya nos vamos para obra de arte que te debe quiere chapa, te doy chapa. Paramos en la gas station a hacer del baño y creo que van a comprar unas cosas. Gracias esto también. Suero. Dehydrate. Estamos bien deshidratadas. Hielito, hielito, suerito y hielito porque ya no tenemos para las medallas tampoco. ¿Tú qué llevas, Aldo? Dr. Pepper, because we haven't seen Dr. Pepper all trip. En Powerade. Un Powerade, Hot Cheeto, Corn Nuts y Nuts. All the snacks. Pues sí, pues todos los snacks son de ella. Oh. Ah, de la mamá. Así son míos. Ay, no. Ay, no. Ya llegamos aquí. We just need to go check in. La gente esta no se apura. Nomás yo y Annie. Los demás comiendo mocos como siempre. Madre, me está sacando el dedo. ¡Vamos, niños! Nos van a cerrar el gate. Estamos aquí esperando. We haven't checked in because they haven't come to check us in. But we're all waiting here. Miren, les voy a enseñar. Está toda esta gente. Nos dijeron que hiciéramos mira aquí en el rooftop de Sábalos. Hi, Daniel, mi vlog. Hello guys, we're tired, tengo hambre, lo único que hemos desayunado Ay, sorry, se me fue. son fritos y como a esta gente le vale y anda de vacaciones, desayuna vironga, Aquí. Estoy en vacaciones, se vale. pero no mamen, denme algo de comer. No, sí comí. Me comí el pedazo de carne que me sobró anoche y dije, con esto la hago, aguanto hasta más tarde. Nos ven aquí. Y ¿qué más? ¿Qué más te voy a decir? No sé. Ah, que sí me gusta tomar mi calo para almuerzo. Yo me almorcé un honey bun y un airhead. No me dio del honey bun, Me pidió ya que me lo había comido hace como 20 minutos. pero sí. Patiently waiting a que nos suban al boat. Why? Annie is saying they are stressing her because they're not playing the right way. Yes, you do. We are waiting to get called to start heading to the boat. Vamos a ver. Ya veremos al boat. Vamos a ver. Ya en este día y mañana no nos acompaña Isabela y Rojo. They left today early. They had to go back to their baby, so ya no lo van a ver en el vlog. Allá están los dos botes. Está haciendo un calorón. Pero bueno, está más valorable hoy, ¿no? Sí. Hola. Think vlog Daniels. Hi guys. Estamos en una nueva aventura, ten cuidado. Sí. Esperemos que todo salga bien y que el mar esta vez no nos gane. Ayer no nos ganó. Aquí iba a haber bebidas. No, sí. ¿Sí? Sí, el más pedo. Yo creo que Mayel. I agree. Sí, yo también. No, o sea, un tiro con mi suegra. Y yo pienso que Mayel. ¿Y tú? Maybe. A ver, Could be. ¿Tú qué crees que es el más pedo? Could be you and Mayel and Angie. Yo digo que Mayel. En serio. Muchachas, y no les regresaron las chanclas porque eran Hermes.
Aquí no nos van a quitar. no, No son Hermes, son de Shane. No aquí se los voy a dejar. preocupen, no me dejen ir descalzas, no son. Pero la pirata está en pirata. Ey, dile, ¿tú quién quieres hacer lo más peda? Yo creo que el más pedo de este viaje, bueno, del boat trip, creo ser un tiro. El hijo y la mamá, Angelina y Mayel. Pero Mayel es calmado y mi hermana es agresiva, bipolar y traviesa. So, yeah, I don't know. Yo siento que va a ser Mayel, mi suegra, Isairi. Tamaño Bigfoot. Para ti. Yo. Ya nos subimos al boat. Llegando allá ponen un slide. ¿Eh? ¿Qué? Yeah, the personal belongings and everything underneath the seats. No sé. Nos acaban de venir a pasar bebidas. Yo pedí una Diet Coke. ¿Y Ani, qué pediste? Una coco. Cocorrito. Es una soda de coco. Porque en el boat, porque van a hacer snorkeling, but I'm not, I'm scared. Yo no, bebé. Don't be scared, bebé. No pasa nada. Del agua no salimos. No, ¿cómo que no salemos? Del agua salemos. Ya todos se están alistando para hacer snorkeling, but I'm scared. Aldo, are you ready? Yeah, I don't know how to swim. I don't know how to swim, so I'm pretty scared. But I'm gonna try it out because they said we could put multiple bananas on, so I'll probably do that. Te voy a poner como full body. Como todo aquí, una acá, cada pierna, todo el pedo. You ready? Yeah. Are you excited? Yeah. Estamos ready. Mi first time mirar a pegar el agua. Es mi first time. A ver cómo nos va. A ver cómo nos va. You better stay with me. Aldo, you can't go all the way over there. Sí, no, déjame que tampoco lo va. No creo que lo va todo hasta allá. No, de ir aquí corto porque se va a... A Dani en el yunque ayer y les hice update. Le picó una víbora bien grande. Pero no era venenosa porque soy más venenosa yo. Yo también quiero andar en jet ski, but after San Diego, I'm scared. Aquí nomás van a hacer snorkeling y luego porque el boat por otro lado. Todos snorkeling. ¿Dónde está mi niño? ¿Dónde está mi niño? ¿Dónde está? El short, creo que es aquel. Ah, no, ese no es Mayel. Sí, a lo mejor no fue porque no le... Ay, no sé. Mientras todos snorkeling, nosotros tomándonos fotos porque... We're scaredness. Bueno, yo estoy scaredness. Bueno, así con las fotos. Ahí va Mayel y Aldo. Son los últimos. Allá va más gente. Todos los demás. Nos pasaron a dar fruta. Yo agarré mango y sandía. Mayel no fue snorkeling porque... No le gustaron los gagos de amor. No le gustaron los gagos. So he was just in the water. Ani agarró piña, ¿verdad? Nomás piña. Piña y mango, ya me lo acabé. ¿Está bueno el mango? Sí, está bueno. A ver. Parece. Que está bien rico el mango. Es como que si fuera como... Y eso que es verde. ¿Eh? Sí, pero it's like... Eso que es verde. Alguien que me hizo ojo. A heart kind of thing. ¿Quieres mango? Aquí tengo uno. Prueba. Give it back. Ya abrieron el bar y la comida. Ya llegamos a Icacos. Pero voy al baño y está ahí abajo. Y tengo miedo. Siento mal, tengo hambre. Tengo hambre. ¿Sí? Tengo hambre. Nosotros agarramos un bowl con slide, pero resulta que son estos dos y allá lo van a poner. O sea, they should have said that before. I need a refund. Pero qué bonito se ve el agua. Y luego también ponen como un mar como eso, se me hace.
Estamos en fila por comida y bebidas. Ya traemos machín de hambre. Mucha hambre. Mucha hambre. Mucha. Ya nos bajamos del barco. Isairi en Aldo están en esa cosa. Bueno, Isairi now. Aldo está ahí. Nayel allá. Las chicas del mar. Y aquí estamos pisteando. Y aquí estamos bebiendo piña colada y una parcha de margarita. Él está dormido. Mayel, un shot, Mayel. Para que se Nos dieron un shot de ¿qué era? Coco, cinnamon Anís. y anís. Ahorita vamos a brindar todos juntos. 1, 2 y 3. Para arriba, para abajo, para el centro, para adentro. I hate shots. Ladies and gentlemen, get ready to get fucked up. Let's do it. You know it. Ya nos vamos de aquí de Fajardo. Bien, nadie anda pedo. Gracias a Dios. Casi quedan sin pierna. Mi suegra, otra vez. Puerto Rico 1, her 0. We're a little buzzed. Todavía no sabemos para dónde vamos, pero ahorita los hago update. Nos cambiamos en la camioneta y vinimos para San Juan. Vamos a salir aquí a tomarnos unos drinks, ir a la placita y a ver a qué hora nos recogemos. Ya mañana es nuestro último día, food day, y ya el viernes nos vamos. Vamos a ver qué hacemos hoy. Venimos aquí donde todo el mundo en TikTok se toma fotos. He visto que hacen pilas larguísimas. Gracias a Dios. What happened? ¿Por qué hiciste? You asked for a double shot, boy. Bueno, decía que gracias a Dios vinimos de noche y así no hay fila. Cheers. Hello. Cheers. Se sale toda la beer. De hecho vi que aquí es como, eso es un garaje. La otra vez bien chica con una camioneta salió de ahí. Ya nos tomamos pictures. Aquí no sé para dónde vamos ahora. Venimos a un rooftop a tomar unos drinks y comer. Vinimos a un rooftop. Es de guava en el centro. No me recuerdo el nombre, pero. ¿De qué es? Girl. Hello guys, this is day 5. I think once again, I'm not sure, I think. Último día, gracias a Dios. Ya me quiero ir a mi casa. Ya me quiero ir a trabajar. Ya quiero ir por mis perritos. Yo estoy llorando de cansada. No me puedo pintar. Me duele la cabeza, me duele el ojo. I think I'm ready to go home. Yeah, girl, me too. Dani wants to go home back to Sophie. Y yo por mis perritos. Creo que el día de hoy vamos a ir a San Juan. I'm not sure. Pero ¿quién se ve el video para ver qué hacemos hoy? Yo pedí un matcha de fresa, pero ya lo hice mix. Ya, es que está violando el popote. Ya lo dejé abajo y sabe rico. Dani pidió un matcha igual, pero ya lo pidió con cold foam. Yo pedí un matcha igual que Sunny, pero el mío le echaba un cold foam y no sé qué más. Está bien rico, pero ya me lo acabé y quiero otro. Mayel pidió un café de qué era, babe? De un café de vainilla y hazelnut y está bien rico, ya lo probé. Nomás que sabe mucho a café, pero it's perfect for my man. He loves strong coffee. Round 2. Yo pedí... No. Apenas estaba hablando. Ok, gracias. Yo pedí waffles, banana, strawberry and blueberries y como azúcar glass. Y voy a hacer share con Dani porque ella pidió un sándwich y va a hacer share. Mayel pidió huevito con jamón y viene un pancake. Creo que el huevo tiene como cebolla, tomate y chile, amor. Sí.
Se ve rico también. Con una tortilla apenas, ¿no? Dani se pidió este sándwich de jamón, queso, lechuga y tomate y papas. We're gonna share half, right, Danis? Mael se pidió otros 2 pancakes para llenar, ¿de acuerdo? Sí. Pero yo le voy a quitar la fruta. ¿Quieres, Dani? Ya llegamos a San Juan. Venimos a tomarnos unos drinks. Dani no está tomando, Dani no toma. ¿Eh? Tú no tomas. Sí tomo, pero la medalla sí me gustó, pero no quiero tomar medalla. A mí me gustan los drinks como fuertes. Y los que he pedido están dulces o... No, a mí no me gustan dulces. Steph sí está tomando. La medalla nomás la venden aquí en Puerto Rico y creo que en otra parte, creo que en Miami, no sé, pero están buenas. Vamos a ver cómo termina Steph. Venimos a Fair Tuesday aquí en San Juan por unas bebidas. Mael nos abandonó. Nosotros venimos a comprar bathroom for customers only. Mira. Que usamos el baño de una vez. Y no, mamá había dicho de Era de blue raspberry con piña colada. raspberry con piña colada. Este es Cat 5 con mango. Ok. Extra shot. Okay. Hijo, me nortearon. Sí. Ya llegaron las bebidas. Mael pidió extra shot. Oh, hell no. Bueno, gracias. Probar la mía. Yo pedí blue raspberry y piña colada. Está buena. San Juan, en Puerto Rico, y te voy a poner allá en... Estamos dando la vuelta en San Juan. Puro comer en este avión porque dura 5 horas. No manches, está bien chiquito el baño. Literal, o sea, ya. Ya llegamos y vinimos a Plugger. La última cerveza para cerrar el viaje.